Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг уыд абон нӕ равдысты. Республикӕйы ахсджиагдӕр темӕтӕ ӕмӕ аиуварсгӕнинаг фарстатыл ӕрныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ. Дзанайты Барис амыдта ӕрвылкъуырион аппаратон ӕмбырд. Цӕгат Ирыстоны куыд ӕгас бӕстӕйы, афтӕ дарддӕр дӕттынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ. Абон рауагъдонтӕ ныффыстой истори ӕмӕ физикӕ. Уый тыххӕй бацӕттӕ кодтой фараст пункты. Теори ӕмӕ практикон зонындзинӕдтӕ стъалыты тыгъдады тыххӕй куыд нӕ хъуамӕ уой сывӕллӕттӕн цымыдисаг. Цӕгат Ирыстоны космонавтикӕйы скъолайы ӕнтыстджын куысты тыххӕй уын радзурдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Хицауады ӕххуыс райсдзысты, сӕ фӕзуӕттӕ фӕдзӕхст кӕмӕн сты, ӕрмӕст уыцы кондадтӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодтой ӕрвылкъуырион аппаратон ӕмбырды рӕстӕг, амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Ныхас цӕуы хъӕууонхӕдзарадон зӕххыты сӕдӕгай гектартыл. Дзуапдӕттӕг министр Къусраты Алан зӕрдыл ӕрлӕууын кодта, амалхъомтӕн ацы хъуыддаджы ӕххуыс кӕй у ӕрмӕст фӕдзӕхстад. Ныхас цыд Ногир ӕмӕ Михайловскӕйы хсӕн хидыл дӕр. Халын ӕй райдыдтой. Дзуапдӕттӕг комитеты разамонӕг Солиты Тариелы ныхӕстӕм гӕсгӕ, райсом фӕнд кӕнынц ног хиды проект саразыны тыххӕй бадзырд бафыссын. Уымӕй уӕлдай ма бахаста фӕндон Дзуарыхъӕу Фыййагдон-Хилак фӕндаджы рацарӕзтӕн нысангонд ӕхцатӕ ногӕй байуарын. Сӕ иу хай снысан кӕнын проект саразынӕн, иннӕ арӕзтадӕн. Дзанайты Барис бабар кодта, цӕмӕй былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕн куыстытӕм уа бӕстон цӕстдард. Российская Русилрек – это работа необходимая. Мы понимаем, что сейчас уровень воды поднялся во всех наших реках. Также необходимо полностью провести мониторинг по состоянию берега укрепления на территории республики. Эту работу оперативно проведите, подключите ваших коллег. И необходимо тоже разбираться с проблемами. Скъолаты рауагъдонтӕ дарддӕр дӕттынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ. Абон ныффыстой истори ӕмӕ физикӕ. Кӕронбӕттӕн иртӕстыты историйӕ архайынц иу 1011 къласоны, физикӕйы та 400 адӕймаджы. Историйӕ экзаменацион куыст арӕзт уыд дыууӕ хайӕ. Бахастой сӕм дыууын хӕслӕвӕрды. Скъоладзаутӕ сӕ баххӕст кодтой ӕртӕ сахаты ӕмӕ 30 минутмӕ. Физикӕйы хынцинӕгтӕ та уыдысты 30. Сӕ баххӕст кӕнынӕн рауагъдонтӕн рӕстӕг уыд ӕртӕ сахаты ӕмӕ 55 минуты. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны рӕстӕг скъоладзаутӕн сӕ бон пайда кӕнын уыд хуымӕтӕг калькулятор ӕмӕ линейкӕйӕ. Фӕлварӕнтӕ раттынмӕ сӕрмагондӕй снысан кодтой фараст пункты. Куыд раздӕр азты, афтӕ ацы хатт дӕр аудиториты уыд видеоцӕстдарды системӕтӕ. Сдал русский, базовую математику, сейчас буду сдавать историю, еще впереди у меня общество. Выбрал я их, потому что хочу поступить в Государственную академию МВД, и там эти экзамены нужны. Важно психологически подготовить наших детей. Министерство образования совместно с управленческим корпусом и нашими школами, мы для этого делаем все, в том числе беседы, какие-то тренинги и так далее. Важно создать максимально благоприятную атмосферу для ребенка. Поэтому и члены Государственной экзаменационной комиссии, и организаторы в пунктах проведения, с ними проводят соответствующие инструктажи, чтобы они максимально создали доброжелательную атмосферу в пункте проведения ЕГЭ и никакие субъективные факторы не помешали ребенку благополучно и положительно сдать единый государственный экзамен. Экологы бонмӕ Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты байгом форум. Ныхас дзы цыд ӕрдзыл ауӕрдын ӕмӕ Терчы доны фарстатыл, сывӕллӕтты ргом экокультурӕмӕ раздахын. Эксперттӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй нӕ алфамбылай дуне сыгъдӕг дарыныл хъуамӕ алчидӕр архайа. Уымӕн ӕмӕ уый у ӕнӕниздзинадӕн йӕ бындур. Ацы хъуыддаг хъуамӕ ӕрбангом кӕна ӕхсӕнадон организацитӕ, бизнес ӕмӕ амалхъомад. Цӕгат Ирыстоны ацы къабазы бӕстон куыст цӕуы. Арӕзт цӕуынц фембӕлдтӕ, ӕфсӕйнӕн зиутӕ, флешмобтӕ. Форумы фӕлгӕты ма кады гӕххӕттытӕй фӕнысан кодтой раззагдӕр бархионты. Нам всем вместе сотрудничать и сохранить нашу природу, чтобы мы в будущем могли надеяться на то, что природа нас, наша будет в сохранности. Наша организация поздравляет всех экологов, всех тех людей, которые переживают за нашу природу, за ее сохранность. С Днем эколога всех! Дуне куыд сӕвзӕрди, кӕд ӕмӕ йӕ чи сфӕлдыста, куыд уыдзӕн йӕ фидӕн? Ахӕм фарстатӕ адӕймаг ӕвӕрдта йӕ размӕ, хъуыды кӕнын куы сахуыр, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Рӕстӕг цӕуы, ӕнустӕ ивынц кӕрӕдзи. Ӕмӕ абон ӕрвон буӕрттӕм балцы араст уӕвын ӕмӕ дун-дунейы сусӕгдзинӕдтӕ базоныны фадат ис суанг сабитӕн дӕр. Цӕгат Ирыстоны сывӕллӕттӕн ахӕм гӕнӕнтӕ рӕдауӕй лӕвар кӕны Къомайты Русланы номхӕссӕг космонавтикӕйы скъола. Ам исынц куыд теоретикон, афтӕ практикон зонындзинӕдтӕ дӕр. Ахуыртӕ сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ ахӕм тынг цӕуынц, ӕмӕ бирӕтӕ сфӕнд кодтой сӕ цард стъалыты тыгъдад иртасыны хъуыддагимӕ сбӕттын. Нӕ уацхӕсджытӕ радзурдзысты бӕлвырддӕр. Дун-дунейы сусӕгдзинӕдтӕ базонын чи бафӕлвары, уый уайтагъд бамбары ӕрвон дунейы ӕгӕрондзинад. Ӕрвон буӕрттӕ ацы сывӕллӕтты тынг цымыдис кӕнынц. Суанг ма космосон тыгъдад иртасынимӕ дӕр сфӕнд кодтой сӕ цард сбӕттын. Ӕрмӕст фарон космонавтикӕйы скъола бабӕрӕг кодтой 4000 сабийы ӕгас республикӕйӕ. Ӕмӕ цӕмӕй сӕ тырнындзинад фылдӕрӕй-фылдӕр кӕна, уый тыххӕй сын ам сарӕзтой дӕргъвӕтин ахуырады программӕтӕ. Ӕрвылаз сӕ ацӕуынц 480 сывӕллоны. Два направления. Астрономия, естественно, научное направление, космонавтика, техническое направление. И в каждом из этих направлений у нас по несколько очень интересных программ, которые интересны ребятам. Ӕдӕппӕтӕй фараст программӕйы. Алкӕцыдӕр дзы арӕзт у сывӕллоны зонындзинӕдты ӕмвӕзад хынцгӕйӕ. Ӕппӕты кӕстӕртӕ цӕуынц ирхӕфсӕн астрономи. Афтӕ хъазты хуызы саби ног зонындзинӕдтӕ ӕнцондӕрӕй бамбары. Фидӕны космонавттӕ уал нырма пластилинӕй аразынц хуры системӕйы фӕлгонцтӕ, скӕнынц космосон зарядкӕ, ныв кӕнынц. Фидӕны сын ӕппӕт ацы мадзӕлттӕ ӕнӕмӕнг пайда ӕрхӕссынц. Ребята, которые начинают заниматься маленькими крохотными шагами, пока научными проектами, учатся находить что-то новое. Когда они становятся старше, то это переходит уже в настоящую полноценную научную деятельность. И благодаря тому они и физика им дается легче, и математика. И ребята более мотивированные, они понимают, что у всех этих наук есть практическое применение. Азӕй-азмӕ космонавтикӕйы скъолайы ахуырты тыххӕй фылдӕр адӕм зонынц. Йӕ ахуырдзау суӕвын ӕнцон у. Хъӕуы ӕрбахӕссын уӕлӕмхасӕн ахуыры сертификат, равзарын зӕрдӕмӕдзӕугӕ программӕ ӕмӕ дарддӕр саби афӕдз кӕнӕ 2 азы дӕргъы лӕвар ахуыр кӕндзӕн. Ис дзы ӕркӕстытӕ ӕмӕ зонадон проектты архайыны фадат дӕр. Уый фӕрцы фӕсивӕды республикӕйы арӕнты ӕддейы дӕр зонынц. В этом году мы четверых отправили в лагерь «Артек», которые были отобраны Роскосмосом на специальную космическую программу. Да, благодаря тому, что они и сами активную жизненную позицию, активно принимают участие во многих конкурсах, в том числе и в наших конкурсах. Например, мы являемся региональной площадкой конкурса «Звездная эстафета». Это конкурс Роскосмоса. Ныртӕккӕ ахӕм проектмӕ йӕхи цӕттӕ кӕны Стефан Подлужный. Космонавтикӕйы скъолайы ахуыр кӕны дыккаг аз. Уӕд Артекы сӕрмагонд сменӕйы дӕр. Ныр сфӕнд кодта йӕ зонындзинӕдтӕ бафӕлварын. Йӕ куысты радзурдзӕн спутниктӕ зӕххы орбитӕмӕ уадзӕн транспортон космосон науы тыххӕй. В мою работу входит макет, которым я сейчас усердно занимаюсь. Также я пишу представление в письменной форме, чтобы представить свой проект судьям со всех сторон. Ацы азы апрелы республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло бафыста бадзырд Роскосмосимӕ. Ацы ӕмгуыстады руаджы бирӕ ног гӕнӕнтӕ фӕзындзӕн. Зӕгъӕм, машинӕаразынады зонадон-иртасӕн сӕйраг институт скъоламӕ ӕрӕрвыста йӕ экспозицийы иу хай. Ис дзы орбиталон станцӕ Миры хуызӕг. 2001 азы йӕ сабыр фурды фӕдӕлдон кодтой. Бадзырды фӕлгӕты ахуыргӕнджытӕ июны кӕрон ацӕудзысты Королевмӕ ахуыртӕм. Арӕзт сты Роскосмосы проекты архайджытӕн. Познакомимся, во-первых, со своими коллегами, которые в том же проекте. Посмотрим, как они развивают, в какие стороны. Будем учиться у них, чему-то и мы их научим, потому что ведь школа сама по себе в области дополнительного образования у нас уникальная. Такого комплекса, как я уже говорила, нету. Да? То есть нам тоже есть уже, хоть мы и молодая школа, есть чем поделиться. Скъолайы ӕппынӕдзух вӕййы дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ӕмӕ лекцитӕ. Вячеслав Македонский йӕ зонындзинӕдтӕ фӕхай кӕныны нысанимӕ ссыд Мӕскуыйӕ. Фӕсивӕдӕн радзырдта программӕтӕ ӕмӕ операцион системӕтӕ аразыны тыххӕй. Много макетной работы, много механики, которая никак не, не воплощается в действие. Ну, тут уже очевидно, что нужно поработать с кодом. Вот, и имея какие-то навыки, которые я собирал в свое время долго, упорно, тратя нерационально много сил, понял, что скомпилировав все в какие-то короткие лекции, я могу поднять здесь минимальный стек, которого будет хватать для того, чтобы вообще начать и понять, куда развиваться. Дыууын ӕхсӕзӕм июнӕй скъолайы байгом уыдзӕн астролагерь. Афӕдзы дӕргъы ахуыртӕм цӕуыны фадат цы сывӕллӕттӕн нӕ уыд, уыдонӕн уым уыдзӕн программӕ базоныны фадат. Дзӕдзойты Фатимӕ, Кцойты Тамила, Гӕджиты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ. Свет звезд, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты театралон фестиваль ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Актеры дӕсныйады сӕ арӕхстдзинад равдыстой 100 сывӕллонӕй фылдӕр. Иууылдӕр архайынц горӕты сфӕлдыстадон къордты. Сӕ кармӕ гӕсгӕ сӕ адих кодтой дыууӕ къордыл. 11 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сабитӕ ӕмӕ 12-ӕй 18 азы онг фӕсивӕд. Мадзалы сӕйраг нысан у сывӕллӕтты курдиат раргом кӕнын. В саму школу я решил пойти просто потому, что можно научиться больше контактировать с людьми, меньше скованности появляется. Вот. Ну и новые знакомства также завелись. Занятия театральным искусством – это большое развитие для ребенка. Мы обучаем детей навыкам самопрезентации, что в сегодняшнем нашем современном мире это одно из таких самых важных качеств для ребенка. Вот. А в целом выступление, вот такой фестиваль, который сейчас для ребенка, это помимо того, что это праздник, это большая возможность выступить, показать себя, посмотреть тому, чему научились дети по сравнению с другими ребятами, которые занимаются в других студиях. То есть это и вызов, это и праздник, это и соревнования в том числе. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар Дзуццаты Алетӕ. Кӕд ныр 16 азы тох кӕны уӕззау низтимӕ, уӕддӕр йӕ къухтӕ не руагъта, алкӕддӕр ӕй уырныдта, йӕ къӕхтыл ногӕй кӕй слӕудзӕн, уый. Дохтыры ӕххуыс ӕрмӕст нӕ бӕстӕйы нӕ агуырдта, фӕлӕ ма суанг фӕсарӕнты дӕр. Фӕлӕ йӕм йӕ ныфс ничи хаста. Курдиатимӕ бахатыд Петербурджы раззагдӕр клиникӕйы профессор, хирург Михаил Фишманмӕ. Уый цӕгатирыстойнаг дохтыртимӕ сылгоймагӕн скодта зын, фӕлӕ хъӕугӕ операци. Дисы чи фтауы, ахӕм цау тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Цыппар азы уынг нӕ федтон. Ам иннӕ мын-иуӕй видеойы систа ӕмӕ та мын-иуӕй ӕрбаппӕрста. Ныр куы ацыдтӕн, уӕд ӕппӕты фыццагдӕр цъӕх-цъӕхид иууылдӕр, рӕсугъд, сых рӕсугъд, стӕй мӕм алырдыгӕй иууылдӕр мӕнӕ диссӕгтӕ алитӕттӕм рацыди. Уый мӕнӕ цыма адӕймаг ногӕй райгуырдтӕн. Фарныхъӕуы цӕрӕг Дзуццаты Алетӕйы нырма уырнгӕ дӕр нӕма кӕны, 16 азы цы зындзинӕдтӕ февзӕрста, уыдон фӕстейы кӕй аззадысты. Уыйбӕрц рӕстӕг адӕмы хсӕнмӕ нӕ цыд, зӕгъӕн ис, цардӕй фӕхауд, иннӕмӕй та йӕ рыстытӕн уыйас ӕмгъуыд фӕфӕрӕзта. Раздӕр ма рацыбац кодтон, стӕй дуармӕ, стӕй уӕд дуармӕ дӕр мӕ бон рацыбацгӕнӕн нал уыди. Уже ам ӕрбадтӕн, уӕззауӕй-уӕззаудӕр кодтон, улӕфт мын нӕ фаг кодта. Куы-иу сыстадтӕн, уӕд мын-иу мӕ гуыбын бынмӕ куы руагътой, уӕд-иу мын афтӕ мӕ хурхы сӕртӕ ӕхгӕдтой. Мӕ бон нӕ уыди. Алетӕйӕн йӕ уӕз ӕмткӕй райсгӕйӕ хӕццӕ кодта 240 килограммӕ. Уымӕй уӕлдай ма йӕм сӕкӕрниз дӕр фӕзынд, стӕй къӕхты лимфостаз. Лӕмӕргъуыргтӕ, игӕр ӕмӕ дӕлахсӕны рӕзынӕджы низтӕ йын йӕ цард сӕнад кодтой. 35 азы райдиан скъолайы ахуыргӕнӕгӕй кӕй фӕкуыста, уыцы рӕстӕг-иу бӕллицау ӕрымысыд. Ӕххуысагур-иу кӕдӕм нӕ бахатыд, иу дохтыр дӕр ын зӕрдӕ не вӕрдта. Мӕнӕ дохтыртӕй чидӕртӕ, уыдон дӕр загътой, 50 на 50 аирвӕрздзынӕн, аирвӕрз, уымӕн ӕмӕ цы уавӕр уыдтӕн. Бирӕ азты фӕагуырдта хирург Алетӕ, иу дӕр нӕ разы кодта, дӕ зӕрдӕ нӕ бафӕраздзӕн ахӕм зын операцийӕн, зӕгъгӕ. Фӕлӕ Алетӕйы ныфс никуы асаст. Кӕд ӕддӕмӕ ракӕсын йӕ бон нӕ уыд, уӕддӕр социалон хызӕгты арӕх фыста ӕмӕ куырдта ӕххуыс. Ӕмӕ йӕ фехъуыстой, Хуыцауӕй ӕрвыст зӕгъгӕ дохтыр кӕмӕй фӕзӕгъынц, ахӕм раззагдӕр хирург, медицинон наукӕты доктор, профессор Михаил Фишман стахт Петербургӕй Алетӕйӕн дыккаг цард балӕвар кӕнынмӕ. Лето связалось со мной более чем год тому назад. С просьбой соответствующей помочь как-то. Но я пообещал, что смогу. Михаил Фишманы цур ӕрбалӕууыд ирон дохтырты къорд, се хсӕн анестезиолог-реаниматолог Биченты Роланд ӕмӕ ӕрыгон курдиатджын хирург Тобойты Давид. Уыдон иумӕ республикон онкологон диспансеры скодтой егъау ӕмӕ зын операци уӕлдай фиутӕ айсыны ӕмӕ ахсӕн бахуыйыны тыххӕй. Цыд ӕхсӕз сахатӕй фылдӕр. Профессор Фишманӕн йӕ медицинон фӕлтӕрддзинад чысыл нӕу, фӕлӕ ацы операци схуыдта ӕппӕты зындӕр. Ӕрмӕст гуыбынӕй ралыг кодтой 70 килограмммӕ хӕстӕг уӕлдай уӕз. В данном случае технически невозможно было доступить людей, чтобы сделать как-то добраться доступ. Не было доступа к животу. Плюс еще это делало невозможным ее движение. Бариатрический, зӕгъгӕ, дам, ма дзур, афтӕ Давид, уый бариатрический нӕма у. Мах дӕ аирвӕзын кодтам мӕлӕтӕй. Цӕгатирыстойнаг дохтыртӕ дӕр уазӕг хирургимӕ ӕмзӕрдион сты. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты руаджы ахӕм уӕззау операци ӕнӕкъуылымпыйӕ рауад. Нашли такие возможности, чтобы обследовать ее на дому. Вот максимально, что нам нужно было, да, но опять-таки, благодаря предоперационному обследованию мы понимали, что можно ожидать, чего не будет, не должно быть, по идее, да, в плане осложнений. И поэтому, в принципе, все 6 часов, как мы планировали, у нас так и получилось. Как планировали, так и получилось. Хотя мы, конечно, рассчитывали часа на 3-4. Но 3-4 не вышло, не успели, да, потому что на самом деле ситуация была сложная для хирургов и для анестезиологов. Операци куыд ацыд, уымӕй разыйӕ баззад Алетӕ йӕхӕдӕг дӕр. Дыккаг бон йӕхӕдӕг йӕ къӕхтыл слӕууыд ӕмӕ йӕм уый алӕмӕты диссагау кӕсы. Ӕркӕсын мӕ куыддӕр адзӕгъӕл вӕййын. Нӕма мӕ уырны, цингӕнын дӕр ыл мӕ бон нӕу, уымӕн ӕмӕ мӕм нырма рыстытӕ дӕр и. Мӕнӕ кӕмдӕр уыдтӕн фынӕйӕ, кӕмдӕр мӕ дзӕппазы бахгӕдтой. Мӕ хер хорз адӕмы руаджы райхъал дӕн. Уыцы хорз адӕмӕй иу у Мысыкаты Герман. Уый райста йӕхимӕ операцийы ӕмӕ зынаргъ медицинон иртӕстыты хӕрдзтӕ иууылдӕр. Ӕмткӕй райсгӕйӕ сын бахъуыд милуан сомӕй фылдӕр. Ӕрыгон уӕздан лӕппу нын камерӕмӕ зӕгъын ницы бакуымдта, ӕцӕг хӕрзгӕнӕгӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Цы дохтыртӕй мын иу дӕр ничи ницы бакодтаид, зонгӕ дӕр мӕ нӕ бакодтаиккой, Мысыкаты Герман куы нӕ уыдаид, уӕд. Ӕфсымӕр мын нал и ацы хӕдзары. Нал сты нӕдӕр мӕ фыд, нӕдӕр мӕ дыууӕ фсымӕры. Фӕлӕ дын ӕз зӕгъын, ды дӕ ме фсымӕр. Кӕд тугӕй ӕфсымӕр нӕ дӕ, уӕддӕр ды аирвӕзын кодтай дыууӕ адӕймаджы. Иу мӕн, иннӕ та мӕ чызгӕн нырма ныфс дӕн. Ныфс ын куыд нӕ уыдзӕн йӕ иунӕг чызг Аминӕ Алетӕйӕн. Мӕт дӕр ыл уымӕй тынгдӕр ничи кодта. Кӕд гыццыл ӕмӕ фӕлмӕн чызджы каст кӕны, уӕддӕр йӕ хъӕддыхдзинад бирӕтӕн у фӕзминаг. Уал азы йӕ мадмӕ дӕр уый фӕкаст, медицинон хойыл дӕр уый тыххӕй сахуыр кодта. Куыд царди, уый цардыл нымад нӕ уыди. Тынг зынтӕ федта, постоянно дӕр кодта кӕугӕ. Фӕндыди-иу ӕй сыстын дӕр, ацӕуын дӕр, куыд адӕймаг. Фӕлӕ йӕ бон нӕ уыди. Фӕндыд, фӕлӕ йӕ бон нӕ уыди. Ӕмӕ куы загътой, то что ис гӕнӕн, цӕмӕй уыцы операци уа, уӕд мӕхицӕн загътон, хъуамӕ лӕууӕм хъӕддых. Ныр ӕртӕ къуырийӕ чысыл фылдӕр рацыд операцийӕ. Алетӕ ма ноджыдӕр аппӕрста дыууын ӕртӕ килограммы. Кӕд бынтон дзӕбӕх ӕмӕ уӕнгрог нӕма у, уӕддӕр йӕ уавӕр хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны. Сабыргай райдыдта цӕуын дӕр, ӕрмӕст йӕ къӕхты бын зӕхх кӕй ӕнкъары, ууыл дӕр цин кӕны. Дарддӕр ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы дӕргъвӕтин реабилитаци, стӕй иннӕ низтӕй дӕр йӕхи дзӕбӕх кӕндзӕн. Фӕнды йӕ йӕ чызджы денджызмӕ аласын, стӕй йӕхи хуызӕн рынчынтӕн ӕххуыс кӕнын. Зӕрдӕйы та рӕсугъд фӕндтӕ куы уа, уӕд адӕймаг низыл дӕр рӕвдздӕр фӕуӕлахиз вӕййы. Биджелты Бертӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Суанты Алан. Ирыстоны хабӕрттӕ. Ирд ныхмӕлӕудтӕ, алыхуызон ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ ног хӕлӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ футболӕй ӕппӕтадӕмон турнир Кубок Алании, зӕгъгӕ. 16 командӕйы нӕ бӕстӕйы алы рӕттӕй цыппар боны дӕргъы ӕвдыстой сӕ цӕттӕдзинад. Цавӕр рауад турнир, уыимӕ уӕлахиз кӕй къухы бафтыд, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Афтӕ мӕскуыйаг «Спартак»-ы футболисттӕ сӕхи цӕттӕ кодтой ахсджиаг хъазтмӕ. Командӕ рамбылдта ӕртыккаг бынат. Футболон хъазт хуымӕтӕг уыд, фӕлӕ рауад цымыдисаг. Спортсментӕ сӕ тыхтӕ ӕмӕ арӕхстдзинад не вгъау кодтой. Моя команда мне придает всегда уверенности. Вот. Ну, мне этот турнир очень понравился, был очень зажигательный турнир. Турниры кӕронбӕттӕн бон рауад ирд. Ӕрыгон футболисттӕ ӕххӕстӕй равдыстой сӕ цӕттӕдзинад, хъазты сӕхиуыл нӕ ауӕрстой. Уӕлдай тыхтӕ сын лӕвӕрдтой трибунӕтӕ. Ам спортсментӕй уӕлдай сӕмбырд сты алы горӕттӕй уазджытӕ. Ехали со своими ребятами из Москвы, с клубом, футбольным клубом «Спартак», который играет мой внук Никита Бойко под номером 19. Впечатления самые наилучшие, эмоции зашкаливают, конечно. Все напряженное, довольно-таки интересные все игры. Состав команд собрался интересный. И все, чем дальше, все интереснее и интереснее. Алани кубок рамбулыныл тох кодтой ӕдӕппӕтӕй 16 командӕйы Мӕскуы, Санкт-Петербург, Ростов, Сочи, Волгоград, Цхинвал. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, се ппӕт дӕр архайдтой фыццаг суӕвыныл. Фӕлӕ тренерты ныхӕстӕм гӕсгӕ 12-аздзыд лӕппутӕн мадзал фыццаджыдӕр у фӕлтӕрддзинад райсын, уыимӕ ног хӕлӕрттӕ ссарынӕн хорз гӕнӕн. Победа – это составляющая обучения. Наша главная задача – воспитывать футболистов. И то, что они там выигрывают какие-то медали, ну, это приятно, но это не самое главное. Самое главное, в какой футбол они играют и как они развиваются. А турнир – это хороший опыт, спарринги, мотивация. Нам нравится здесь, мы второй раз уже приезжаем на этот турнир. И шикарно, что живем именно на территории Академии футбола. Здесь много команд, ребята общаются между собой. Фыццаг бынат бацахста «Зенит», дыккаг нӕхи спортсментӕ футболон академи «Алания», ӕртыккаг бынат та «Спартак» Мӕскуы. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхгонд ӕрцыдысты кубоктӕ, кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Турнир цыд 4 боны дӕргъы, фидӕны ерыстӕ фӕнд кӕнынц ноджы фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ рхӕццӕ, дзӕбӕх ут, хорз хабӕрттӕ хъусут.